Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. Wypierdalaj, ty kurwo w dupę wyjebana. Kwacipa wielka, jak ręka pod kaftana. O, wypierdalaj, ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa twoja motem pneumatycznym w dupę wyjebana. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Ty z córką pederasty, niech cię teraz wali pies.